Dèní tá lú nì we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 7 tut 15 ciq kèní 20 ciq vdòng taq shǿngshí tø̀ng vní pv̀n dang kèní shvdǿm we mòngkà svng yv́ng lúnshìe. Mvdøng mvman we kàdvtutshúrì svng Yesuí kàshvbóng kèní vtà nò we dang tá lú nì we gø íe. Yesuí nø vyv̀ng pòr gwāshì nø cvtlv́m dvkv́ngshì we vyit rì svng vyáshìlv́m dvkv́m we íe. Mvdv̀mram kèní vyv̀ngà nò dvgvp jàng laqyà shvla nøt mvcø̀n shvla dø vsvng rìí lvlv́nà nò dø wáshì vsvng rì kaq vyáshìlv́m dvzv́rrì kaq shvdøm rà we íe. Vrá nø bìmshí nø bv̀nghǿ póng taqkèní bv̀nghǿ shǿng taqkèní gø nv̀mgweshí røpmv́m mvlúnshì we dø shvla we shǿng kèní shvla we shǿngshí zí we dø màshvla we shǿng kèní nø màshvla we shǿngshí ni zí long we svng gø shvdǿm we íe. Nøngmaqò lvpat tvrà taq gø mvdøng mvman we kàdvtutshúrì profet Farishirì dø í we vsvng rì kaq vyáshìlv́m vdèò kv́mnøt tvrà nø vléshì we tvrà svng màyuqlv́m dèníò mòngkà taqkèní shvdǿmà we íe. Mòngkà tashàì we nv̀mchvng rì shvngbe gø shǿng shvlá kèní shí long we shǿngshí shvlá rì bǿn lúnlv́m Gvray ang jejú vdòng taq dvzaq dvkv́ngshìlv́m wàí wvng nø dèníò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yv̀ng nà ròe. Shvngbe kaq svng pàmvrà.